çok haklı, çok doğru söylüyor. Tabii ki kaçmayacaksın. Tabii ki vazgeçmeyeceksin. Ya tabii ki duygularının peşinden gideceksin. Aşk dedin bir hayatta kaç kez? Bu hayatta bir kez işte. O da yetti de arttı. Ya benim aşk körüm. Aşk insana hem sevgili olur hem düşman. Sen şimdi dikenli bir yolda yürüyorsun. Her türlü ihtimale hazırlıklı olacaksın. İyisini hayal edeceksin. Kötüsüne önlem al. Bir daha da kendini böyle hırpalama. Ben seni paralayacağım vallahi. Tamam söz. Kızlar ben çok yorgunum. Kalbim yorgun. Ay aman da aman yorgunmuş. Daha ne yaşadın da neden yoruldun kuzum? Şimdi sen bir güzel yat, uyu. O aklında topla biraz. Tamam mı? Kuzum benim. Seni de o kalbinde yerler ya. Hadi iyi geceler. İpek. Ya binlerce kez özür dilerim. Arabanı mahvettim. Ama ne yapıp edip çözeceğim. Affet beni. Tatlı kaçığım benim. Eğer sana bir şey olsaydı ben seni mahvederdim. Vallahi saçını başını yolardım. Ya araba ne ya? Sana tırlar, kamyonlar feda olsun kızım. Ama sen o arabayı çok seviyordun. Seni daha çok seviyorum. Onu ne yapacağız? Hadi uyu şimdi. Hayat en büyük öğretmen. İnsan öyle şeyler yaşıyor ki değişiyor çocuklar. Ben dersimi aldım. Artık eski Emine yok. Cık. Hastanede konuştuklarımız hiç aklımdan çıkmıyor. Her şey çok daha kötü olabilirdi, Allah korusun. Bu kaza bana çok şey anlattı, çok. Böyle oturdum, düşündüm. Neydi kız o Fadik? Öz eleştiri. Böyle kendi özüme döndüm. Kendimle münakaşalar ettim. Yani kabul. Ben çok üstüne gittim. Hayatı rahat bırakacağım artık. Öyle hiçbir şeye zorlamayacağım. Artık bambaşka bir Emine olacak. Babasına da anlatacağım bunları tek tek. Süpersiniz Emine teyze. Vallahi ben de çok etkilendim şimdi. İlk kadın ne olacak acaba? Kızım, bir annenin kızı için isteyeceği en önemli şey nedir? He? Mutluluğu. Özgür seçimler yapması. Kızım, mürveti yavrum. Mürvetini görmek. Onu böyle telli, duvaklı gelin etmek. Bir an ya. Sadece bir an ya. Her şeyin değişebileceğine inanmıştım. Ben de canım arkadaşım, ben de. Ya bebek yüzünden inanılmaz iştahım açıldı. Durmadan yiyorum. Bu arada internette sörf yaptım. Bu genellikle bebeğin erkek olacağını gösteriyormuş. Başka bir şeyden bahsetsek olur mu? Olur. Tabii hayatım sen nasıl istersen. İsteklerinle ilgilenmen şahane. Bak, bana kızgın olduğunu biliyorum. Haklısın da. Ama gerçekten benim suçum değil. Bana gece doğum kontrol hapını almayı unutunca... Tamam, ayrıntılara girmeye gerek yok. Sonuçta olan oldu değil mi? Bence de. Sonuçlarına bakmak lazım. Ama sonuçlarla ilgilenmek için ilk önce geçmiş temize çekmek lazım değil mi? O halde soruyorum. Benim sana daha önce bir yanlışım var mı? Hayır, olmadı. Sana herhangi bir vaatte bulundum mu? Hayır, bulunmadı. Hatta hiç kandırmadım diyebiliriz. Ama sen beni kandırdın. Bana yalan söyledin. Arkamdan iş çevirdin. Kendi çıkar için insanlara çamur attın. Çocuk sahibi olmak gibi büyük bir konuda benim fikrimi almadın. Ben de istemezdim böyle olmasını. Keşke geçmişi geri getirebilsem. Ama geri dönemeyiz artık değil mi? Hayır. Sana bütün bu yaptıklarını affettirmek için son bir şans daha verebilirim ama.
Tamam. Söyle. Hemen yapayım. Ne istiyorsan. Didem, ben bu çocuğu aldırmanı istiyorum. Rabbim sana şükürler olsun. Bana kızımı bağışladın ya. Sana şükürler olsun Allah'ım. Ah benim kınalı kuzum. Ah güzel kızım. Ya sana bir şey olsaydı ne yapardım ben hayatım? Ne yapardım güzel kızım? Sen hala fındık dallarında benim yüreğimi pırpır ettiren küçücük kızımsın yavrum. काश कि मैं वैसी ही रहती। नन्ही सी छोटी सी गुड़िया आपकी। मेरी बच्ची, तेरी माँ तुझे बहुत अच्छी तरह समझती है। फिक्र मत कर, मैं तुझे कभी भी हारने नहीं दूंगी। ओह। जैसे ही ये खबर सुनी थी मैंने, तो मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल गई थी। आपको परेशान कर दिया मैंने, माफ कर दिया। पागल कैसी बातें कर रही है? कोई परेशान नहीं किया तूने। कुछ मत सोच, सब ठीक हो जाएगा। आपसे झूठ बोला मैंने अम्मी। कौन सा झूठ? क्या कह रही है बेटा? मैं ठीक नहीं हूँ। क्या हुआ? तबीयत तो ठीक है ना? कहो तो डॉक्टर के पास चले। बहुत थक गई हूँ अम्मी जान मैं। हाय मेरी प्यारी बेटी, अभी आराम करेगी, सो के उठेगी, तू बिल्कुल ठीक हो जाएगी। देखना, फिक्र क्यों करती है? तू तो बहुत बहादुर है, सबसे खूबसूरत, सबसे ज़हीन और बहुत प्यारी। अम्मी, हाँ बोल बेटा। आज आप मेरे साथ ही सो जाएं। ओए, सदके जाए माँ अपनी बच्ची के। क्यों नहीं, मैं तेरे साथ ही सोऊंगी आज। अपने आप को अकेला मत समझ। मैं बहुत खुशनसीब हूँ कि तू मेरी बेटी है। मेरी प्यारी बच्ची, मेरी जान। मुझे हमेशा तेरे पे फख्र रहा है। मैं खुशनसीब हूँ कि मैं तेरी माँ हूँ। इस दुनिया की सबसे अच्छी अम्मी है मेरी। चाहे कितना भी तंग कर लूं मैं आपको, लेकिन आप मुझसे कभी नाराज नहीं होती हैं। तुझसे कैसे नाराज हो सकती हूँ? Aşk laftan anlamaz.